Hujan membawa berkah loh. Nah, paginya sudah hujan nih loh. Salam sehat selalu buat semuanya. Semoga semuanya sehat selalu, lancar pekerjaannya, lancar rezekinya, sehat jiwa dan raganya. Amin. Tetap semangat dan selalu jaga kesehatan lor. Udahnya ngeciper gitu. Nah, bocor gitu lantai ini. Lantai ini bocor, atapnya bocor, lantai ini bocor loh. Banyune teko kene iki lho, Lur. Lho. Ih. Nah, ini bocor, kono bocor loh. Banyune nyeblok, Lur. Banyu langitnya nyeblok. Ini manuke jedindil ke lho. Nah, hujan ki lho, Lur. Lho ngeciper lho udane lho. Hujan membawa berkah, banjir, Lur. Lho banjir. Iki mang jero sik buka laundry lho, Lur. Malah udan deres kaya ngene iki lho. Nah. Udan deres, Lur. Pagere teles rak ning GMP iki. Kok manuke nyetutur nang kono lho. Hah? Manuke loro nyetutur nang kono kae. Ya udane banjir, ilen-ilen iki banyune. Banjir, Lur, banjir. Nah, kok manuke kipit-kipit ning kono kae. Ya wis saya tak masuk dulu ki mengke sik nyuci lekas nyemplung malah banjir. Nah, iki rong tak siram iki. Tapi wis enggak ada matahari. Oke lah. Iki putih ki mengke tak cuci dulu terus tak gantung mek nyuci satu putih tok satu. Lah sing jero ki sik munyer mesine, Lur. Oh, udane malah ngeciper lho. Wis ning jero ki mengke sik munyer mesine. Lawange dinep. Ya asune. Kikik. Udan wedi. Nah, lho. Mesinnya sik munyer gila. Iki sik kurang iki. Kurang 39. Ya munyer kae. Sik kluwer unyer iki. Iki aktivitas Lur. Nah, udan iki kadung nyemplung ora kena di pateni wis dipateni ra kena dibuka lek rong masune entek. Iki mung yo arepe iki mau jugane rong diusuk-usuk lho, arepe ngepel barang. Pacule. Nah, iki mung adonane roti sik rung ngembang iki. Iki arepe gawe roti lho. Wis pokoknya tetap semangat dan selalu jaga kesehatan. Ki sik ngenteni ngembang penuh terus ditambah madu, gula, terus dikacau lagi. Terus ditimbang, terus dibakar, Lur. Nah, seperti ini adonannya roti hitam, Lur. Ya wes, selamat beraktivitas dan tetap semangat. Cayu. Bye-bye.